Killa bisingo khopjak Dak Molsom parao election swkang thangwi kok kaham hamkhraini bagwi kok pirkha, Tiprasarokni manthai sokthai tongmano rinani bagwi kok narwkkha Minister Ratan Lal Nath tei MLA Rampada Jamatia. Dak Molsom kamini Tiprasa lukurokni twi kaham manwngya, lama kahamo ma himya, chwng pherangni je hook line nawi tongnai rokni bagwi meter box rinai hwnwi kok riwi phaikha Agri ni Minister Ratan Lal Nath. Phiyaba a kokrok hamkhrai khaina bagwi dakti dakti no solution wngnai hwnwi kok narwkmarok Dakparani lukurok. Election paimani yagulo hamkhraini kok riwi twlangjakmarok naisinglai tongjak. Montri Ratan Lal Nath bwrwi chakrajwk rokno chalai di nwnglai di hwnwi rang 10,000 taka kabuwi phaikha. Kamini lukurok naisinglai tongnai bwskango develop de wngno. Masol, thank you, bro. Sir, ওইটা হচ্ছে ওই 65 বুথের মহিলা your member. Abdul. যদি আজকে কোনো কারণে অন্য ব্যবস্থা করে থাকে, আজকে খাইয়েন না, কালকে সুবিধা মতো এখানে 10,000 আছে, আট কইছেন আপনি, আমি 2,000 বেশি দিচ্ছি। ঠিক আছে? Thank you, bro. Now, now, now. নমস্কার করতেছে। দুজনের দিকে দাও। Matang thayo, era. Plastic দাও, প্লাস্টিক দাও, প্লাস্টিক। খালি নি? না, পুরো খালি। 47 পরিবারের মহিলারা আজকে একখানা বইয়া খাইবেন। মহিলারা, পুরুষরা বাদ। Sikli. Sikla, sikli ta. Sikla na. Shudhu sikli. Naki? Mohila. Bwrwi simi thasa lakai, asa mane tini mai sungwi mai chalai. কি? শুয়োরের মাংস? হ্যাঁ, স্যার। তোমরা খাইতে পারতা না। তার মানে কথা একজন পুরুষ মানুষও দিবেন না। হ্যাঁ। কত লাগবো? 47 জন। কারেন্ট আছে নি? হুক লাইন কেডা কেডা কানে হাত তোলেন। হ্যাঁ। আগে হাতিতে উড়ন লাগতো, এখন গাড়ি নিয়ে আমি আয়া করছি। আইছে? তাইলে ট্রান্সফার হয়েছে আগে, আবার পুনরায় এখানে আইছে আর কি। কোত্থেকে আইছে? ধনী চাল রেশন কার্ড আছে নি? এখানে নাম উঠছে না? এখন নাই। আপনার রেশন কার্ডে কজন নাম? 35 কেজি ফ্রি পায়। আপনি কজন? 30 কেজি পান মাসে। এই যে কইছে পাই না, পাই না, কেন পাই না?